Sorry kap. Nabonchauvin nadam cheh diu katahsan in, kei jong kadam na in, amasapen in welcome iga kibol kit uvin ahi. Ahile, tuni kho a itobang a, ipi hi idei uvam ti hi ikhol lele kit uvin, reaction a dinga deilhen chu iga khol lele laitah uva chun, comment ijat ham khat setpi chun ahin sei tauvin, ahile ahin sei phat uva chun ken jong kaga vetna ahile, he kaden, kavet nom pen album khat chu ana hi kit in, ala jong kana ngai nom pen, ating le, chula hi million views ahi tan na. 10 million views lang hitale kilom in kahet khel lou ahile. Ahile, nungah nu hi Korea te ahisah u. Gollhang pau, Korea te ahisah u. Ajeh chu eimi hon Korea te ingaisang u chu la na. Eiti miti Korea te ingaisang u ahi jeh a chun Korea toh kilo in asah u ahi in na. Ahivang chun la action hung hi a, la hung hi a, music hung kikop te. Eimi te hi lam chu ana kihedoh vah lou. La hung hi phat na, ala chenga eimi la hung jao phat na bou chu eimi te hi hung kihedoh ahin. Kei jong chu nasatah in kana vet nom in. Ahile, tuni kho a hi ivet khom diu, ina lam khom diu ti ham, ina vet khom diu, ina enjoy khom diuvin. Okay. Chi reaction ana bol kit u hitin. Tuchan a hi subscribe lou lai in hile ga subscribe in lang, like nabol lou lai le ga like in lang. Share nabol lou lai, nei ga share peh uva lungset in thank you, thank you once again, video navet lung ding jeh in. Okay, kipan u ta, phew. Chule khat kaga seibe nom kit khat chu ahile, lhangvum khat na pahcha hoi khat apah e. Lhangvum khat na chu iti pahcha khat bou pah ding ham, pahcha hoi khat bou iti pah ding ham. Apah le pahcha tamtah pah ding hilou ong. Ahivang, chu hi ihet them lou u ahin, kan seipeh ding ahin. Ana ngai chet in lang, lhangvum khat na pahcha khat, pahcha hoi khat apah e hung kiti lona chu, deilhen ahi teng le khat bou kideilhen thei jin ati jeh ahi, deilhen khat pa seina chu ahi o. Ole, come on, come on, come on, guys. Chalo. Lhangvum khat a pahcha. Producer Hoikim Media. Au. Lunghan sa auto. Sopi le, ala lou, so, auto driver hon he, lunghan, ho le, so, ala ngai lou. Oh. Alung lai a, cham den dan ta he nungah nu. What is this? Oh. Thank you. Nungah nu chun a bag hi akidalhah dan. Auto a chun. Ahivang a chu gollhang pa thil khat toh ahet kit koi ipi ham. Ahung phah ta he bag. I love you. See, here is after few months. Lha ijat ham jo, lha ijat u ham a hina. Nungah nu hi khat dan ta ko na. Hiti ham, kisukha ham, dammo ham, kihe lou. Ap lha ta ko. Gollhang hel ding a hung ho jam gam ta. Ahivang a hi, gollhang pa chu adei tete. Ti dan ham, bol dan ham. In lam ahin jon ta. In lam ahin jon ta. Lungsetna mu thei ding thilpeh i, peh ding nei jou hijongle, peh thei sun ka lungsetna hi. Nungah nu koi gollhang toh kop ha, gollhang pa, kahe thei hih ve. Oh, oh, oh. Adam lou phat na he, alou hon jong adon nom lou dan ta, gollhang la peh lou. Ama gollhang pa vang hi nungah nu up deh duh jong vang ahi, lungset set jeng. True love, that's called true love. Nungah nu hoi deu deu kit ta. Alunggel ham. Aizawl langa bag na pi chu dan chu. Yes, nungah nu fresh to ta. Midang hung kit ta na. Yo teni mama chu hilou hai mo. Study thei tamtah um e, chulai video album a pat ahi. Genthei nite eidon lou ho hi. Nopsah ni teng le. Ti khat um chu na. Chua pat ahi. Unaupa hi auto driver hi vang dui ta ho. Lungsetna mu thei ding thilpeh i. In nom tah an da ha ta, kula nungah nu na in. Bag an kipoh ta, hung jam ahi ta. Lungsetna hi goli. Oh. Hung jam dan, hung jam dan ta hi, in an da ha ta. Gollhang pa koma. Lungsetna. Gollhang pa, gollhang pa in khu ve avo, guys. Update, update jeng khu la na. Oh, shit. Seriously, directed by M Paoneo Haokip. Pu M Paoneo jong ana sa lheh jengin, tulai hi ama hin abol bol jouse hi number one ahi chet chet jengin, eimite sunga dinga Pu M Paoneo, ama bou hi ahi jengin, tulai tah a dingin. Okay, guys, video i vetna chan chu, hichan chu hitan, thank you. Kipa umin, tunia hiche reaction hin bol u hi, iam tile ave nom lou hon um maithei u, ave nom hon um maithei u, hijongle, ave nom lou hon i share peh uvin la, ave nom hon i share peh uvin tia kahung tao e. Thank you very much. I hope you are enjoying this video. Chakona ga study thei khat chu ihe uvin. Mihem hin hahsat ni, genthei ni, nopsah ni akinei chin, true friendship hilou ahile, lungset dihtah hilou ahile, gol phatah kiti chu igenthei ni no eidalha poi. Ti chu akimudoh in. Abana hung kimudoh be kit chu ipi ham ti ahile, mi kitah ho hin, ahahsat ni a jong ahin kithopi, anopsah ni a jong ahin kithopi, kithopi tile, ahahsat ni a jong alanga pang, agenthei ni a, anopsah ni a alanga pang ho hi, aman jong ale anopsah ni teng le hin, ahilou le khat pa hung genthei, ahilou le aloi pa ham khat hung genthei, aloinu ham khat hung genthei ni teng le ama jong hin ahaibil poi ti chulai story apat, video nasatah apat na chun ivedoh tauvin, jildoh thei hi ivetna lam, ichana lam u hin tulai hi jil khang hi toh lhon hin, amai use jildoh ding khat nei cheh u te kakipah e. Like nabol lou lai le, ga like nin lang, share, subscribe, haimil hih in lang, comment a nalunggel nan sei thei hi ong. Thank you very much, thank you. Bye bye. Sorry ka.